subrai ni chengsajakha baca wifi sidi ye pribaksa enggayele bakno tuyui subrai ni kokno seng pilai wana o Kaitorno hayak thar mol brum brum no tong nai abo hai no seng bo mol brum brum ni mang nai o Takhuk nung siade subrai no chong ma bini Khristoni balai no bar hai sip saui subrai ni kokno seng pilai wana o Kaitorno hayak thar mol brum brum no tong nai abo hai no seng bo mol brum brum ni mang nai o Takhuk nin mokolni phone ki bi far sidi brini kokno pirai hozlai hai seng saui sini do fano seng saranai o Kaitorno hayak thar mol brum brum no tong nai abo hai no seng bo mol brum brum ni mang